gorot amar Buddhor balokkani history age iyot de. Te mui ekkan ekkan guri, hoyekkan guri hobong, ar bekkani no hobong. Te hajei jemon icche milegunor Buddho bhikkhuni oyonde olode Mohaprajapati Gotomi, tumi hobor po, ami jiyen seya Kopilabostu se side seyoi, sittun Prajapati Gotomi enei ei Boishali nogorot ecche 500 mile loi loi. Buddho sidu botta makkegi bhante obatte, bhikkhuni obatte gurinei. Honna Prajapati Gotomi 500 Sakko bongso, Sakko miliye. Jemon senottei Buddhore bondona gurinei tin polla por por botta maganar poru, hintu Sommek Sombuddho milegunore bhante obattei permission no de. Kintu titiyo choturtho barot te tara bhantere jokkene Sommek Sombuddhore honi jokkene hono faida no olo, te amar Anando Bhante, Buddhor sebok, te Anando Bhante idu hoini hoi, Prajapati Gotomi jokke hoyegoi, te request goranar se iyegan amar Sommek Sombuddhore request gurinei honi hoi, tar pore toi accept gocche de. Tarar pokko oinei oi amar Anando Bhante hoide oi Buddho sasonot milegunore bhikkhuni obattei permission de oye. Te senottei ecche jara Buddho dhormo palon gotton, tarattei milegunotte bilinei iyen ekkan amar tirtho jaga hoi poribo, milegunor jormo. Milegunor Buddho sasonot somanar sthan, orthat jaga. Iyen olode tirtho jaga bej gurinei milegunore hoi puribo. Te iyodei tara ecche 500 milegune Sommek Sombuddhor bhante obatte bilinei permission de oye. Te hajei ecche Sommek Sombuddho judi Anando Bhante no odoyo, te tara onno palakkun bhante. Ecche jara jikko Buddho agon, orthat Buddho dhormo pale maniye agon, milegune mone hole bhante o paron. Tarayo Buddho amolot hoide bhante oinei orohot oyon. Ama Changma somajot ekkena ole honde milegun bile hi udi phabe mile. Noi, Buddho hotte hoi kormor harone amar jormo, kormo hettere amar bekkuno se kormo phol bhuga pore. Mileuniyo orohot oyon, mileuniyo margo phol lab gocchon, mileuniyo sotapatti lab gocchon. Tarayo ei songsarottun, mile jinghanittun hoide oi orohot oinei nirban dorson gocchon. Te hajei ami hene hobaribong hono milegun pabi bilinei. Song song bekkun hoide oi, ami ei Bouddhor mile ok morot ok bekkunor hoide punyo phol age. Te manob jinghaniganot. Se por por aro hoide je bandor bore hobor po. Bandor bo Buddhore modu dan gocche de ei Boisalit. Ei Boisalit Buddhore sabekko loinei loi modu dan gurinei guri bandocche jokke Buddho moduan loye, ei natte natte ei palottun ugalot, ei gajottun ugajot, ei gajottun ugajot gotte gotte dela ekko lang no pai, duri no pai, odo pallana bej komorana bijidi puri, gajottun juri purinei gajo singorot madabo bari hei te mittu boron gore. Te hittei iyeno ekkan se bandor botte bilinei amar Modhu Purnima hoi. Modhu Purnima dinno ei amatte bilinei biret ekko pobitro din. O, te hajei sei bandoccheyo hintu sorgot jormo dharon gocchegoi deboputro ijebe. Hiya? A bhante ama Changmaune hoide hoyekkani jinis. Hi? O. Hi hoide oi? Obomittu bile hi norogot jana. Obomittu bari sangadik. Kintu noi. Buddho hotte sittor gudiye jormo oi, sittor gudiye ami duk bhog guri. Mittur somoyot judi okusol chitto judi utpotti gorede oi, jagede oi, toile hamakkai te obossoi norogot otoba tijjok kulot jebo. Sittor gudi. Te hajei te jekkene mudu dan gocche, hujiye hujiye te hotte oi, "Bah, ecche Buddho hoide mo mudugan heye." Ecche hujiye thei no pari e gajottun u gajot gocche de. Te dego, dui, tinotte oi mui sot hade hoi dongor, tara history noyo tanongor, no hissu. Tinotte oi Buddho iyot purinirban ghosona gocche. Ei jagaganottun 3 major agedi Magi Purnima dinot, jibe Magi Purnima oi, se Magi Purnima dinot Te Buddho purinirban jebatte ghosona gocche de. Mui 3 mas pore hoide purinirban jem. Hudu? Jidu pele ecche Kushinagar Mollo rajyo. Jiyen pele ecche siyen olode Mollo rajyo. Te se history do haje ami tani no pari, tumi no elayo, no kecchu, se details mui hoyo no parong, no kecchu. Jeno, tobuo senotte Mollo rajyo. Te honodin Buddho dhormo prochar goranar poro, te hintu honodin ek polayo siyot no jai. Hudu? Kushinagarot. Kintu Buddho dhormo jokke prochar gocche, sei somoyanot te honodin ek polayo theng no degoi Sommek Sombuddho hudu? Kushinagarot. Kintu tar poro mrittur somoyanot te baji loyede hoide Kushinagar, orthat Mollo rajyo. Sei Mollo rajyor kahini hole baluddur hoda, ami somoy no pebogoi. Te tar poro te senottei iyen olode iyot Buddho hoide nirban ghosona gocche, orthat purinirban ghosona gocche. Se jemon tumi hobor po, amar hoide oi hi, Amrapali bicche mile elo. O, Amrapali sangadik bicche, bekkune hobor pei, tumi ami bekkune hobor pei. Kintu Amrapaliyo ittun. Jokkene te nijere nije jokke iye gorle, jar je kormo, kormo pholor godiye jormo. O, ekdine sebeden te nijere hotte oi, aha, mui hedikke pabi. Sang hoide oi, Bhantere, Buddhore phang gurinei guri anini ani, Sommek Sombuddhore more ekku sudu siyong haye di oi, mui nijere ekkana puji orthat dhonno om, ba orthat pobitro om. Ei daro je, ei mano je, Sommek Sombuddho idu Amrapali jiye phang guribatte. Te phang gurinei oi Sommek Sombuddho Amrapali phangan guji loye. Amrapali jokke phangan guji loye, phangan jokke Buddho guji loye, se hoite te flag tulinei gora garit gurinei ecche. Pujiye ma. Te jidinne te lungegi, te hodonde ei se lichu biruni hodonde, ei rejjor iyeuni, projauni, ikko bicche mile idu hene Buddho pangot jebo. Ei se Buddhottun, iye, Amrapalittun hoyek lokko tenga dineyo ta pangan gure lobatte bilinei, ferot di, tarare dibatte bilinei, sedekken tenga lub degeyon. Hintu Amrapali manana noi. Na hoide oi, mui honodin di no parim siyen. Tumi goda sompotti, goda ei lichu biror jekkani sompotti age bekkani dileyo mui je se pangan, to se iyegan tomare ferot no dim. Te Amrapali se pangot anine ani, se hoite edo te hoide huji oyede. Te nijere mone hocche de pappani bekkani doi jiyegoi. Honna? Amrapali. Se hoitei te olode oi last momentot bhikkhunitto grohon gocche, teyo bhante oye. Honna? Amrapali. Se hoitei ta jinghanigan te hoide oi dol kontho, dol ro elo. Te jedekken mide gurine, jemon ikko ajkal dinot Lata Mangeshkar, Sonu Nigam, iye, aro amar hi hoide oi, iye, iyune gan gande hodo sur dinedi dol robo. Hogilo ro dokken mide sur. Te teyo sei sobo hi gocche de oi, dhormot hoide oi tar sure dol dhormo desona gurinei jate bekkunore sotto dhormo prochar guri pare. Ei iyegannoyo te prochar guri jeyegoi Buddho dhormo. Te hittei bekkune hoyekko sur oleyo dol pande, suror darai manujo hoyekko mugido on. Orthat tara dhormo hodani sunon edikke guri. Te jeno Amrapali jeredi tar se bagan elo, Amrapali bagan, amo bagan elo, se bagano Buddhor sasonot dan guri jeye. Se senotte hotte oi, ei somosto jinissani amar hidi songsarot hissu nei, bekkani dan guri pele jana. Ami ja hissu sompotti abo banei, sini bekkani ekdin amattun pele ja puribo. Haidu pele ja puribo, no, po unoidu. Amar attiyo ijebe, o bili amar bongsodhor ijebe ami pele desi. Ei sono monot olode sigun amar attiyo de. Hintu jug juge thodi de amar attiyo noi. Judi hamakkai tumi sedokken sompotti bekkani pele jodi oi, okusol kormo guri garai, punyo judi no gorode oi, toile dol ekkan jagat ami lungi no paribongoi. Te hajei ei Amrapali dokken aro jara dan gocchon, jemon bandocche dokke gurinei, sedokke gurinei dan guri jana. Se poredi Buddhor purinirban janar 100 bojor por ei Buddho Boisali nogorot ditiyo songhayon. Orthat ditiyo songhayon hidi? Mone hocche ami hodi sat sot bhante orohot, sorobiggo orohot milinei ei ditiyo songhayon oye. Hudu? Ei Boisali nogorot. Toi sotto dhormo prochar gorana bhantegunor daitto. Se loge bor bor Maharaja agon, data agon, toma dokke upasok upasika agon. Datar darai Buddhor jekkene dhormogan tigi roye, ekmatro royede dharmik data thanar harone. Dhormogan prochar guri pacchonne dharmik data thanar harone, mohan data thanar harone. Je Buddho somoy kalodu, a Buddho purinirban janar por poru jidukkun raja ecchon, tara hoto sompotti jinis dan guri jeyon ei Buddho dhormotte procharan. Osuk somrade hobor po, sara tar sompotti goda bile dede, 84,000 hiyong nirman gocche. Noni? Ei Buddho ei jagaganot Licchobirunore ekdin elode tara hi pap gotte, gotte, gotte manuj hi honde oi? Pabor hormo phol bhog goronde. Ei Licchobiruno sedokke ekdin somoy ecche de, ei adamanot goda Licchobirun rejjot hi elode mohamari oye. O, bhat hei no pan, hajar hajar manuj muri jeyondoi. Mane dao kiriya guribar somoy no pan, jeredi ole udon joga muri jeyondoi. Sedokke ekkan Buddho dhormot itihasot lega age. Te hajei amiyo thik todrupe, ami ecche Buddho dhormor ecche tirtho jaga dorson guribatte ecche. O, ei tirtho jagat jate ama sotto dhormogan ebo baji agede, ei jara orohot bhante elak, tara ei songgayon no gottak. Jemon ikko ama boyo, hone hoddur bul or ami hiyo jone hobor no pei. Kintu orohot bhante jara sikkito bhante elak, doctorate bhante elak, tara se bhante boyunore hubo bul oye, jibe bul peyon sibe cancel. Ikkunu bottomane jukkot jar icche te boiban legodon. Kintu sekke dinot sedokke noi. Jara jara boi lekkon songgayonotte oi suddho dhormo. Jate dhormogan hoide oi hi iye noi, bikkipto noi. Orthat iyebo amar iyegun olo jolo noi dhormogan. Senotte songgayon. Te hajei edikke gurinei aro roye ama sidu Buddho dhormor jinissan iyot, iya, tirtho jagar moddedi. Jemon Buddho Buddhotto lab goranar poredi, 5 bojor poredi ei jagaganot ecche de honna Buddho. Ar olode oi sara bichchot hotte oi prothom olode gonotontro dej ijebe ghosona oyede ei Boishaligan. Sara pittimit moddedi gonotontro dej ijebe ghosona oyede prothom olode ei Boishali jagagan. Te hajei ecche tumi eccho, somoy do hajei niduk tuk, ami bej gurinei digol gurinei thani no paribong. Ecche ei jagaganit eni Buddho ei jagaganot, Buddho jaga iyot dhatu elo. Te porediyo je je iyottun hoi ekko sabek nejeyon, ei jadugorot thoyondoi, orthat patnat agegoi. Iyottun ugo sabek peyon.